Minul on viimased nädalad kuidagi keerelnud ees ja peas ja ümber sõna armastus. Ja see on selline huvitav sõna, et ka eile tuli see taas kord esile täiesti suvalises vestluses, et mis siis on see peamine käsk, mida variserid Jeesused küsisid, et mis on kõige tähtsam? Ja armastama Jumalat ja armastama ligimest nagu ise ennast. Ja mis on meie siis see mure, kui me hakkame nagu nüüd tagant ette poole tulema, et armastada ise ennast. Et see on nagu meie võibolla üks suurimaid probleeme, sest sealt me ei suuda enam armastada siis ligimest ja meie katkine minapilt ei suuda armastada ka Jumalat. Ja tegelikult me oleme siis selle baas vajadusega, baas juhisega Jumala poolt oleme nagu liiva jooksnud. Ja mis eile juba see keeles ma peas ja täna hommiku ma nüüd sain aru, et ma pean selle pöörama isade konteksti. Ja on inimesi, kellel ei ole olnud isa, on inimesi... Noh, selles mõttes, et jah, neil on bioloogiliselt olemas isa, sest nad on sündinud, aga nad ei ole kasvanud isaga. Ja on inimesi, kes ei ole suutnud armastada oma isa. On isasid, kes ei ole suutnud armastada oma lapsi, sest nad on olnud emotsionaalselt ebaküpsed näiteks. Ja on lapsi, kes ei ole suutnud andestada isadele. Ja kuidagi see armastuse teema läks väga, väga, väga kerima. Ja siis ma tundsin, et ma peaksin palvetama koguduse eest, isade eest ja võime eest armastada. Et ka minu pereelu, minu abikaasaga päästis tegelikult see, et ma olin üks päev sunnitud tunnistama, et ma inimlikult ei suuda armastada, sest inimese võimetel on piirid. Ja kui sul on emotsionaalsed takistused, siis sa ei suuda armastada sellepärast, et need negatiivsed emotsioonid, see kibedus, mineviku varjud, kõik saab sellest võitu ja üle. Ja siis ma sain teada, mis tähendab seda, et kui ma palun enda südames seda armastust, mis on üle kõige, mis on täiesti inimmõistuse vastane. Ja sellepärast ma palun ka teiest, kallid isad, kallis kogudus ja kallis isa taevas. Kallis isa, ma tänan sind. Ma tänan sind kõikide isade eest, kes täna siin viibivad. Ma tänan kõikide vanaisade eest ja vanavanaisade eest. Ma tänan kõikide isade ja vanaisade ja tõesti tulevaste isade eest kodudes. Ka nende eest, kes ei tunne sind, kallis isa. Ma palun sinu kätte kõik perekonnad. Ma palun sinu kätte kõik tütred ja pojad, kellel ei ole isa sellisena, nagu sina tahad, et me tunneksime. Ja ma palun, kallis taevan isa, et sa oleksid neile kõigile isa eest. Hea isa eest, suuremeelne, pikameelne, hea isa, armastav isa. Issand, palun ava meie südame silmad ja võia kõikide laste ja isade ja emade ja perekondade südameid oma armastusega. Tee meid võimeliseks, issand, armastama oma ligimest, aga eelkõige ise ennast, et me saaksime armastada oma ligimest nagu ise ennast. Ja tee meid võimeliseks armastama sind, kallis isa, nii nagu sina seda väärt oled. Jeesuse nimel palun võiame südameid oma armastusega. Amen.